Сибирьдегі чылығ пирҷең компания хысхы соохтарында ТЭЦ-тең Ағбанзар, Хара Тастар паза Ағбан пилтірінзер тартылған трубаларны алыстырып, алай наа чоллар салып, маң чохтанған. Амды чылып килгендӧк пу адалған городтарда паза посёлокта иргілен парған трубалар наачылал сыхтылар. Мында прай ӱнісче тоғыс пірігізі істенче. Оларның пірсі ОВМ компания сағам Ағбандағы Арбан наа кічіг районда паза Хара Тастағы ікі орамада тыхтағ тоғыстарын апарча. Хара Таста иң сидік орын Хызыл партизаннар орамазындағы 300 метр кизек чир полча. Пӱмес ле участок хазып алдыбыс. Прай городты сразу хаспаспыс. А пу тус алып, анаң ниме, пасха чардығын алабыс. Пістің пу городта ещё пір объект улуғ пар. Пу улица Юбилейныйда теплосеть тартчабыс, пӱдірчебіс. Ниме, Ағбан пилтірі алза. Анда тоже улуғ тоғыс. Теплосеть аның улии 3 километр, 3 километр 350 метр. Ну, трубалар 200 диаметр, вот андағ. А нимеде, Ағбан пилтірі алда ЦТП наа пӱдір салғабыс. Анда микрокварталда пар ниме, Чабалка кир котельный. Хара Тастағы чылығ пирҷең система 1970 чыллардох пӱдірілген полтыр. Соонаң аны наачылирға кӱстенгенӧктер. Че тус иртіп, олар даа прай иргілен парыбысханнар. Аннаңар соох хысхыда пу городтағы трубалар удаа талал парчалар. Амды Хара Тастағы котельныйлар паза ізіг соох суғ позытчаң трубалар Сибирьдегі чылығ пирҷең компанияның холына кір парғаннарында, оларны прай алыстыр сыхханнар. Мында ікі теплосеть. Мының алнында алтындағы теплосетьті сығар пирген, ӱстӱнде новый теплосеть пӱдір салтырлар. Но пістің техника пар, ну, тоғынҷылар тоже парлар. Но мында пока, кӧрчезер, кӧп нимес кізі. Но кирек полза, тарт килербіс. Пістің 40 азыра монтажниктер, анаң сигіс сварщик, ну, ам пока пасха объекттерде тоғынчалар. Амох демонтаж итіпсепче, анаң перед набросимся. ОВМ компания чайғы туста Хара Таста 700 метр труба алыстырыбызар. Ағаа хоза Ағбан пилтірі посёлоксар наа чол салыбызар. Мындағы котельный иргілен парып, чабыл парғанда, килер хысхыда чылығны Ағбандағы ТЭЦ-тең пирерге чарадылған. Компания прай пу тоғыстарны 5 чылға алылған программа хоостыра толдырча. Чарлалған марығны утып, олар 3 чылға турғызылған пӧгіннерін прай толдырып сыхханнар. Аннаңар пӱӱл оларға пу апарысхан тыхтағдаң пасха хоза ікі объект пирілген. Альберт Кулумаев, Сергей Казьмин, хабарларға.